Hello friends. Kitchen kardom kadu kave karbitish 2.0 YouTube channel long kelangarat do ana fastame la pen pininali tumfana ki 1p la bangke grade 3 voreng AVARSAI APUTHAK nang 1p lo kladak mate detail salam la bangke nali tum so video long tek bon long ikpokon ana post Vacancies ke doma ka apply nang ji koson ma last date ko mantu ma la so details la bangke nali tum so YouTube channel long jok sinang kamri milang pulga chingon pen nali tum subscribe ikon la pen liking si video shares tame nali tum share pon ikon tang non pathek pen grade 3 over AVARSAI APUTHAK le lang polonang la pen chithan polonang tang non pathek pen chithan polonang BTC Kokrajhar Recruitment 2024 mate BTC along pen kapik lang pon VORENG AVARSAI APUTHAK non lang polonang Bodoland Territorial Council mate BTC Kokrajhar hin pen paklang pon lo job type la bangke Assam government job lo la pen name of post la bangke nali tum dak theklongji grade 3 technical la pen non technical post la pen kadu ka ve dak total vacancies dak ke pipon ateng polotang te 263 upper mandak do la pen job location la bangke Kokrajhar Assam lo la pen apply mode la bangke offline si apply nang po la pen la son dak last date dak ke pipon la bangke October 28 2024 si last date pipon no asi ning ke hanga bang fu abang phi nali tumjong se jog don example de la so details la bang ke chini nang ji ke nang sod lo la ben kiching si nali tum dak pen thek mon long exi BTC Kokrajhar Recruitment 2024 vacancies details la bang ke la son lo dak number 1 lo nali tum dak thek long ji supervisors only for female candidates kadu ka ve pen dak 43 an upper mando la sening ke hanga bang fiatum nali tum jong se jogdon example de jogdon ik po prabikon la bela son thak puthot dak number 2 long nali tum dak thek pon long po instructor knitting cutting la pen computer typing afan dak kadu ka pen apus la bang ke dak ke thom ando la pen la son thak dak inspector afan stameda apus isi an pipon iglo dak male female stame jogdon long la pen dak master waivers afan stameda hini an apus to nalitum dagle jogdon tame the pen puthoda number 5 long thek pon long jin nalitum demonstrator of first tame da kadu ka pen 18 apus anda ke thak pon dolo mate ki pi pon dolo lason thak instructor engineering drawing grade 3 upon performance tame da inut aparmando the pen lason thak number 7 long instructor da secretarial practice grade 3 upon stameda isi anda apus bang pipon dolo lason thak instructor electronics grade 3 upon stameda isi an apus bang pipon lo lapen number 9 along instructor dressmaking grade 3 upon stame puthot dak isi an apus pipon lo lapen instructor fitter upon stameda isi apus lapen lab technician upon stameda bang koy upon mando nalitum dak lang pon igon number apus la bangke 20 lo lapen number 12 along BCG technician of funds tameda apus la bangke hini an people lo lapen pharmacist of funds tameda total 17 andak people lo lapen staff nurse of funds tameda 90 andak apus la bangke people iglo la son thak dak ANM of funds tame 27 an apus dak paklang poniglo la son thak nali tum number 16 along Fisher Repstes upon stameda isi an post pipon iglo la son thak sidak ophthalmics assistance upon stame 11 an pipon lo radiographer upon stame apos pang 6 an pipon lo la son thak number 19 along nalitum thek pon long exi junior LT micro upon stameda isi an da apos bang pipon iglo la son thak dak leprosy injector upon stame isi an apos la pen sonographer upon isi la pen bodo translator of stame isi anda post pipon iglo la pen la son thak si sadriya dancer instructor of stame dak isi anda post pipon lo la pen bodo dancer instructor flock of stame isi la pen power plumb operator of isi electrician dak banke thoma farmando la son thak assistant electrician of dak hini an pipon iglo la pen assistant mechanic of ke thom la pen assistant blacksmith upon stame isi anda apos bangai pipon iglo la sining ke hang abang fiatum nalitum jogdon example de jogdon iktame la pen puthoda residency nalitum thek ponlong exi only candidate from the BTC area are eligible to apply la pen age limit la bangke
Age limit for BTC Kokrajhar labang ke lasono nalitum dak thek ponlong igzi 18 lapen 38 years arta atum se dak jok non long ikchat po lason thak thak puto da age relation for OBC lapen SC ST candidates atum avan stame dak pi pon iglo OBC OBC 3 years SC ST 5 years lapen education qualification labang ke nalitum advertisement alolong se thek ponlong ikpo lapen general OBC OBC candidate atum farohini pinangpo application fee SC ST atum 150 lapen dak payment mode labang ke online si payment nangpo lapen treasury chalan ada Kokrajhar office IPO lapen nanitum principal secretary BTC Kokrajhar under head of account nanitum dak thek pon long exi sorting address tong sinalitum tangka bang pinangpo lapen ke apply nang ji labang ke question ma upload the candidate must submit their completed application form with all relevant testimonial to address below the member of secretary Central Selection Board CSB BTC Station Road Kokrajhar BTC Assam pin number 783370 lasto address tong sanalitum pali nang po application a form bangke last date of submission application la bangke 28 October 2024 up to 5 p.m. Lason data the application must include one envelope 23 cm into 10 cm with rest 5 postal stamps and should be the superscript with the name of the post applied for. Lasinali tum jong si jogdon exi la pen apply don example de nali to envelope arlo application form la pen details banali tum thap do nang pol la pen athak postal stamp nali tum 5 rupees la postal stamp ma kenang sotlo la pen super press grab nali tum pabon pamisi athak to do nang po ko so post song nali tum ki jogdon ma so post bang amens tami mention do nang po la pen starting la bang ke 7 October pen sidak cheng pon lo la pen last date la bang ke 28 October 2024 si last date lo lason athak nali tum application form la pen official notifications taminali tum la sort ke long wang lo pute long exist taminili nali tum phan non pathiek pen pe klang pon ikpo education qualification la bang kenali tum la so advertisement a lo long se thek pon long ikpo copy pi long se kon an se kinang sima details nali tum la so advertisement a lo long se dak thek pon long exist la pen form la bang kenali tum la so form bang se nali tum fill up na po Central Selection Board board Bodoland Territorial Council Kokrajhar nalitum la application form dak nalitum theklongji ke chengsi photo nalitum pabonang po la pen nalitum name of candidate la ke blog letter pins nalitum dak tongnang po la pen name of department nalitum dak fill up danang po post applied for nalitum post amen mention danang po father kalte husband name la pen permanent address jang se present and permanent address jang se sample to nalitum dak same fill up danang po kalte fill up de to chaw la pen ason athak dak date of birth la pen community la pen marital status la pen sex la bang ke f mate m pulote male la pen f pulote female caste nalitum general OBC ST la pen choice danang po nationality la pen ason athak dak physical handicap yes no nalitum la option ini doise nalitum yes te yes kalte no te no la pen if yes then dak percentage nalitum pidonang po ko anse kahino ma the pen present occupation if any nalitum pidon da chok pidon de ta chok la sodin fill up nang po la pen treasury chalan nalitum IPO number nalitum dak to nang po date la pen place to nang po la pen qualification is honor la pen subject la pen board university year passing year percentage nalitum dak pen tong nang po la pen puthot dar nalitum amen tong nang po la pen signature la pen mobile number date nalitum tong nang po la pen copies of documents to be age proof copy pia documents nalitum dak kipidon ma like age certificate, caste certificate, if any, BTC area residence certificate, physical handicap certificate, educational certificate, lapen tracial chalan IPO in original, lapen recent passport size photo 3 copies nangzi, lapen postal stamp press 5 latanang po lapen others nalitum pidente me lapen la anbang ke nalitum la office yoso la bang ke nalitum fill up danang nelo la senalitum la so video kan master on serego bodolen long stame karbitum stame dota haye minutes stame hoda ke do karbitum stame pa jogdon iknang pranalitum so aberta bang pachi thangi ko la sipinia video la bang ke la online ton poling nang do mithak mi ka do ka ve karbitis 2.0 youtube channel long ke langara do anfan stame nilhen pen kardom to change your